Carlos y yo haciendo una fogata. Estamos en un día de camping, mucha idea. Lo bueno que teníamos lana, ¿verdad? Por supuesto. Aquí están prendiendo, ten cuidado. Ya, tírenlo. Ahí está el agua por si se hace pasar. Vamos a ser muy famosos. ¿Está, niños? Más. Aquí hay mucho papel. Este papel prende. Sí, prende. Ok, ya. ¡No! Apúrense, se van a apagar. ¡Se va a apagar! ¡Cristian! Mira, ves. Échale. Mira. Ya, tíralo. No, quiero. Ya prendiendo mucho, ya. Ya, déjenlo. No, Miren. Miren, amigos, esta va a ser una excelente información para nosotros. Casi nadie ve mis videos. ¡Ya no! ¡Trae más piedras! No, ya. ¡Ya! Ya no, mira. Miren esta fogata que hicimos. Ya. ¡No, Cristian! ¡Falló! ¡Ah, no, Cristian! Miren, esta ¡Llámale a Hugo para que vea! No. Oh, no, él es chismoso. No, mira, ya, si quieres. No, Hugo. No hay que pagarla. No hay que pagarla, hay que ponerla. Es que sí, que yo con esa la casa y se me muere todo. Vieron que yo tengo una gran idea, con esa cosa la sentí. ¡Ay! Ok, Chris, cuando lo prende, lo apaga, lo quitas. ¡Davis! ¿Qué susto me dices, güey? Miren esta lindura. Mira, quítate, lo voy a hacer como en la película. Famosos para siempre. Te dije que no iba a estar aburrido. Ya. ¡No! ¡Qué imbécil! Tienes que tener lista la metralleta. ¡No! No, hay que tomar papel. ¡Sí! No lo apaguemos hasta que yo me vaya. Las piedras se van a quemar. ¡Pártela! No, un pedazo, Charlie. Se va a comer toda la casa. ¡No, déjalo! Ya. Ya está quemando. ¡Mira! ¡Qué rico! ¿Cómo le pongo este video? ¿Les gusta este video? Si les gusta este video, solo pongan ¡Brian! Brian y ¡Cállate! Pina. Ok, ¿qué hacemos? Si les gusta este video, le vamos a dar manitas arriba. ¿Ok? Cristian, para allá, mía, que estoy grabando. No. Cristian, no hay que apagarlo. ¡Más juego! Más juegos necesito, amigos. Bueno, esta es nuestra casa. Hay que echarle la piscina. Va a explotar. ¡No! Esa mierda va a volar. ¡No más juguémoslo! ¡No, para allá! No, todavía no crecen. ¡No! ¡No, Cristian! Cristian, te lo pido por el amable de Dios. ¡No! ¡No! ¡Cristian! Le di más.
Ok. Ok, lo vamos a apagar. Alista la metralleta, hijo. Vamos a apagar la fogata. Alista la metralleta. Amigos, eso es. Mira el lápiz como. Mira el lápiz. El lápiz se reyó. Lo dejó puro jamón. Qué chido. ¿Hay que hacerlo otra vez? No, gracias. Ay, hay que quitar esta fogata. ¿Dónde hay más agua? Hay que quitar todo esto porque mi tía nos va a regañar. A ti, no a mí. No, si tu tía se ves a mí. Uno que venga a pata de un solo le va a meter una. Ok, digan adiós al video. Ok. Cristian, ¿te acuerdas? ¡No!